Chokora, aing'ae eji chokora? Enkerai nemeeta ang' nemeeta menye nemeeta ng'otonye. Enkerai naiturrayioki nenang'ari anaa empopok neibaikini enkishui. Enkerai natanapaki tenkoshoke lapaitin oudo neini anaa kulie kera, kake neiturrari tenkaraki naibaiki ng'otonye neishu. Enkitok naiturraa enkerai enye naishoo Enkai, inkiri enyenak enang'aki entim. Ormalaika le Nkai eiturraa ejo meidim olola, ejo enkurruna tenedoli enapita enkerai, nejo keibayu enkumoki oormoruak oosujita amu keeta enkerai. Kainyoo imbarie emayian nikinchoo Enkai pesho? Kainyoo pee imbaiki enkishui nemeyie naishooyo? Kainyoo pee inang'aa neitu apa kinang'aa iyie minyi o ng'utunyi? Oldeke torrono lemeitayunoyu loo nkituak naiturraa irng'anayio loo nkoshuak enye. Chokora, enkerai entim, naton anaa eng'ues nemeeta enkila sidai naishop, nemeeta endaa nanya, ilchalai esot anaa ildiein aing'oru indaiki naanya. Eitasho too nkoitoi aaomonisho anaa loorok kutukie tenaa ketum ade entoki naitoosh enkutuk enye. Meyiolo ninche orbulunye sidai le nkerai, meyiolo ninche esidano entoiwuoi, nemeyiolo emeloni enchipai ormarei. Chokora, enkerai natubulunye enkishui namisimis nemeeta dukuya nemeeta siadi, meeta enduata e taisere, empukunoto ake oltung'ani naloito tentim, mepaasha o ng'uesi entim, ong'ota eirrag nenya enkijape neshaiki nemeeta oloing'urrie, naa iltung'anak naa nkera naanana naatoiwuo enkitok. Ore osiligi lenye naa ilekunot tenetum ade peyie eirragie. Emanaa toonkutukie ooldukai eomonisho. Nemeeta oltung'ani oitupunyu amu keji ilapurrok. Keisikong'i nebuakini amu meeta oltung'ani oing'or ninche. Inkiyioitin okishin neitu eye noong'otonye. Chokora, enkerai nemeyiolo ajo kainyoo eji enkila sidai, nemeyiolo ajo kainyoo eji sukuul, nemeyiolo endaa sidai, entaboi naibung'i inkutukie osina orok eng'oki enkitok naiturrayie orng'anayioi le nkoshoke enye anang'aki entim, nenang'aki shoo, nenang'aki irkejek osanagi. Kebaa eng'uar enkumoki oo nkituak neeta nkera, kake eitu etum, nitijing'ayie nabo oo nkituak naamayiana, kake imbelekenya emayian ino aitaa oldeket lemeishunye. Ore ilarin 10 ootulusoitie nemedoli tenkop oormaasai kuna kera kake ore taata neiputa ildukai lempolos oonkishu. Kiomon sirkali e kaunti sang peyie eibooyo ena taboi amu oldeket tenkop o teishoi natii dukuya.